Asante sana kwaya Musastrodio Itobe Parish abaraire kanisa balega abakristo kwezi abapani byamore nende God is good and all the time. Wow abana read your Bible. If you want to grow, you read your Bible every day and you pray every day. Sawa sawa. Mama teka kia Bible sana kia whatever. Abana bakoleki. Wewe bora Bible Bible seki. Asomo de. Tayari matuka ina bakoleki. Mange asese. Sawa sawa. Tunawapenda sana watoto na Mungu anawapenda. Abakristo banyansala yagweli bageni kote banambiamono sana ase okwanja gotogenia Father mbiamono aso koira chingati chao gochakora emilisaiga litukolia lero bunatwe yaligane tigocha kwa bamona inwe ekwaya ya nyansala inutimeti kinda batebi ega asmo kora engia nane nimane tenge gasemo kora teko babnerega mwana talia bakristaba mwana talia bulaibwe kanisa mwana talia musasiroti nechiredio cheito echicho sigende kubasira ndobanchete nane ndogendera kubasupport ege ndokyagera twachise kanisa litikolia lero nobwanchani tobate ase kanisa ya Nyansala anene mone kwaya ya ino twatwali okwamate obuyamono ne kwaya tobwate omusike Dalmak oyitwabeire lero bosani asege kegetambe negero twabwate celebrations chitu chegesegero twigiti emyaka 10 Nyansala bagatubwatokera gotera ngaka bae chiko